Saja guminé becek. Nah, ini betul. Saja liu. Jani raga pang sing lambat. Pang sing énggalan. Petang jalan. Tangkilin dané patih tas karma guna di puri. Nah, kéto. Ngujang ke puri, kéto nangkilin dané Gusti Patih Gema ke Karang Kepatihan, ngenéké di puri Dana Agung. Oh, kéto, nah, boleh cang orang. Pang énggalan dek jam. Saja, Bro. Genah Ida Gusti, dané Gusti Patih. Néné toto tingalin to. To suba pintu gerbangné to suba ngenah. Saja, Bro. Yatna-yatna to. Saja, saja. Sudah Ida, dané Ida Patih to. Nah, ia galak, nah, melahang. Nah, sekenang ke matur sing galak sing dogo. Inggih, nawang Gusti Patih, urusan-urusan dar Gusti Patih, sami-sami. Nénten ring jagat duwé, lalu buku, ampun becek pisan, nénten. Lima Gusti sané rauh nénten. Oh, Nur Situ. Rompos, yuk, biar patih paling maguna. Aduh. Oh, aduh, pusat. Awas, awas kena ri sapa Udan Patih. Leng-leng kena warnan itu. Caraka. Cedanin, cedanin yulen. Yan ana maring swarga. Kadiang siapa sira Dwata? Yan ana maring catus pada. Kadiang siapa sira Dwata? Ayo, yén kuwi Gusti maring catus pada. Dan mati rasa sekadi Sang Hyang Catur Muka, Gusti. Oi. Caraka. Ayo, Gusti. Andangi kita. Barang luhur iki. Bangun dulu. Yoga. Iya, betul. Bandar Raja masuk. Bandar Raja, Bandar Raja. Jalan Bandar Raja. Ayo. Aduh.